Sentru Inkubasaun. Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi-Lay ohin ofisialmente lansa fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun Sentru Inkubasaun Nasionál Negósiu iha Matadouro, Dili. Sentru Inkubasaun Nasionál ne'e na'in maka Ministériu Komérsiu Indústria, ho nia montante orsamentu hamutuk millaun 3 resin, ne'ebé sei implementa durante tinan ida husi kompañia internasionál Jiangsu Zhuosu ho Yonlin Holding. Sentru Inkubasaun Nasionál ne'e ho nia objetivu maka atu fasilita formasaun, no mós kria negósiu no link entre empreza pekena sira, no mós médiu sira, ne'e bele kontribui ba dezenvolvimentu setór ekonomia iha futuru. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun projetu Sentru Inkubasaun Nasionál iha Matadouro, Dili. Ohin ita hotu-hotu halimar malu iha loron ida-ne'e, espesiál tebes ba istória Timor-Leste nian dala ida tan. Loron ida ne'ebé marka inísiu ba kapítulu foun ida iha ita-nia viajen ida ba nasaun ida ne'ebé forte, dinámiku no prósperu. Liuliu ohin, ita tau fatuk dahuluk ba ita-nia Sentru Inkubasaun Negósiu foun ninian. Sentru ida ne'ebé maka boot liu fali duké tijolu ka muru sira. Sentru ida-ne'e maka fatin oportunidade, fatin esperansa nian, i fatin ida ne'ebé ideia ba sira buras, iha ne'ebé hanoin joven sira no emprezáriu sira ne'ebé aten-brani hetan onos apoiu, orientasaun no kbiit atu transforma sira-nia mehi ba iha realidade. Ita-nia viajen ba Timor-Leste é klaru. Ita tenke harii ekonomia ida ne'ebé diversu ho sustentável. Ida-ne'e, ida ne'ebé mós hamenus ita-nia dependénsia ba mina ho gás. Kria empregu di'ak ba ita-nia rai foin-sa'e sira ho ba komunidade ita ne'ebé maka sikun hotu-hotu, hametin negósiu lokál sira, liuhusi emprezáriu hanesan ohin ministru hatete, mikro, ki'ik no médiu sira. Hametin, hamenus kiak, hadi'a padraun moris nian. No enkoraja investimentu privadu, tantu husi ita-nia rai laran, no mós husi rai liur. I klaru, ho prezensa emprezáriu sira lubuk ida, liuliu CCITL sira, bele servisu di'ak liután hamutuk ho governu, atu alkansa vizaun ida ne'ebé iha foka hela ba setór xave sira ne'ebé dudu tan ita-nia nasaun, liuliu ekonomia ba oin. Ita investe iha agrikultura, ho peska, no infraestrutura, irrigasaun, ne'ebé di'ak liu, atu nune'e mós ita-nia agrikultór sira, peskadór sira, bele hasa'e produsaun no hetan rendimentu. Maibé iha setór ida mak importante maka hanesan komérsiu, indústria. Sentru inkubasaun negósiu ida-ne'e maka sentrál ba vizaun ida-ne'e, ne'ebé mak fatin ida sei fornese orientasaun no monitorizasaun hodi ajuda negósiu foun sira hamenus risku sira ne'ebé sira hasoru iha sira-nia faze inisiál no vulneravel. Mós sei enkoraja inovasaun no empreendedorizmu, hodi transforma ideia di'ak sira ne'ebé mak negósiu sira la'o loloos ba ho mós aban-bainrua bele susesu liután. No fatin inkubasaun ida-ne'e foun ida ne'ebé mak sei liga ita-nia emprezáriu sira ba finansa no investór sira. Hametin abilidade no kapasidade jestaun nian, kria empregu, habelar merkadu, no fó apoiu espesiál liuliu ba feto sira no emprezáriu rurál. Ida-ne'e sei ajuda negósiu sira sai legál, formál, no kompetitivu, atu nune'e sira bele kontribui tomak ba ita-nia ekonomia ho ita-nia sosiedade. Sentru ida-ne'e atu fó espasu ne'ebé luan liután ba ita-nia empreendedór sira ou joven emprezáriu sira ne'ebé hakarak hakle'an tan sira-nia koñesimentu, hakarak, ho vontade maka'as para atu bele envolve iha vida emprezariál nian. Nune'e através husi sentru ne'e bele sai hanesan fatin entrada ida para atu haree oportunidade ba kriasaun negósiu, oportunidade ba kriasaun empregu i kontribui ba ita-nia kresimentu ekonómiku.